торған концертыбыҙны башлайбыҙ. Сезнең барығыҙны да ҡотлап җырлый Флүр Морзагареев. Боҡсаларҙа сискә атта һин үҙең ҡәберлегән, боҡсаларҙа сискә атта һин үҙең ҡәберлегән. Ул да һине саҡыра һымаҡ, ни килмәйһең бер генә. Ул да һине көтә һымаҡ, ни килмәйһең берлегән. Берлегәне, берлегәне һағындырҙың бер генә. Берлегәне, берлегәне һағындырҙың бер генә. Бөгөн төндә төштәремдә һине күрҙем бер генә. Бөгөн төндә төштәремдә һине күрҙем бер генә. Мин тал имеш, ә һин йәнем гүйә ҡара берлегән. Мин тал имеш, ә һин йәнем гүйә ҡара берлегән. Берлегәнем, берлегәне һағындырҙың бер генә. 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 Берлегәне һағындырҙың бер генә. Берлегәнем, берлегән һағындырҙың ерменә. Берлегәнем, берлегәне һағындырҙың бер генә. Берлегәнем, берлегәне һағындырҙың бер генә. О, Ҡош бабай, уны күтәреп түгел, урынынан да ҡуҙғатып булмай. Йылда шундай ауыр бүләктәр күтәреп йөрөп. Ап-аҡ теләк уйнай күңелдәрҙә, һеҙҙе ҡотлап байрам көнөндә. Бәхет, шатлыҡ булһын, юлдашығыҙ, һүнмәй янһын йәшлек ҡояшығыҙ. Күңелегеҙҙәге яҡты ҡояш нуры, бәхет нуры һис тә китмәһен. Шат йылмайып ҡаршы алығыҙ ғүмерегеҙҙең һәр бер иртәһен. Ғүмер юлығыҙ оҙон булһын. Ауырлыҡ Ғүмер юлығыҙ оҙон булһын. Тыныс тормош уны биҙәһен. Йәшәү дәүерегеҙ бәхет менән үтһен, ауырлыҡтар бер ҙә килмәһен. Яңы йылда яңы бәхет, шатлыҡтар юлдаш булһын. Йылмайып, йылмайып уйнап көлөгөҙ, бәхет планы тулһын. Йәгеҙ, йәгеҙ, әйҙәгеҙ. Yasha. дим, әтисе, ул сүз йомшак та, җылы да булсын. Ну, юрган инде, юрган. Эх, әтисе, аңламыйсың бит. Ул сүз җылы да, йомшак та, матур да булсын дим. Ну, чәчкәле юрган. Соң инде, ничәмә ел яшибез. Ул сүз шундый җылы, матур, ап-ак, чип-чиста булсын, әтисе. Спирт. Алкаш! Гомер буена бөтен нәрсәкәйне ул эскегә сабыштырып утырдың. Гыйбрәт! Соң ничәмә ничә ел торып, миңа бер җылы сүзең юкмыни синең? Ярар, карчык, ярар, Менә ярар. син, тыңла мине, менә ул сүзне әйтсәң, минем күңелләрем җилкенеп, йөрәкләрем эреп китеп, шундый бер сүз белмисең, белмисең, хут! Ну, бер канистр спирт синең күңелеңне эретәләме, юкмы? Сиңардан җылы сүз сораган мин дурак. Әйтмәссең инде гомер буена да үтте шушы алкаш белән гомерем. Ярар, карчык дидем бит инде, ярар. Ана исмәләм әтәч кычкырып китте, син бер җылы сүз әйтергә кулдан килми. Мин әйтәм, ничәмә ничә ел яшәдек сораганым да юк. Син берәй кеше белән миңа хыянәт иткәнең юкмы ул? Берәр кеше белән юк, ну конкретно итеп әйт. Конкретно дисең инде, ә? Теге 42 квартирадагы Гамбәрия белән. Син нәрсә? Ул Гамбәрия бит миңа күзен дә төшергәне юк. Әйләнәме, әллә көенәме, бер һандугач һайрый өзелеп. Әллә ул да миндәй ялгышканмы, кайгылары килә өелеп. Туктады Аслан һандугасым, ялгыштырды булды төзәтеп. Өзгәләнеп үкһеп елаганда, язмышларны булмый үзгәртеп. Туктады Аслан һандугасым, ялгыштырды булды төзәтеп. Өзгәләнеп үкһеп елаганда, язмышларны булмый төзәтеп. Хайран әле үземне, болай да күңелем һагышлы. Тугаста үзең теләгәнсә, язып булгайны язмышта. Туктады Аслан һандугасым, ялгыштырды булды төзәтеп. Өзгәләнеп үкһеп елаганда, сөюдәнме, эзләп-эзләп хайрый һандугач. Мисеги ватыймы, аклыймы мине, вәгъдәләре шунда бер булган. Туктады Аслан һандугасым, ялгыштырды булды төзәтеп. Өзгәләнеп үкһеп елаганда, язмышларны булды төзәтеп. Үкһеп елаганда, язмышларны булды төзәтеп. Язмышлар кирәк түгел. Только я Галимә, я Хәтимә. Эй, Хоҙайым! Кейәүгә сығам тигәс, аны мин әйтәм, майтапныкыларга гына сығып, элек булмаса ярар ине тигән идем инде аны. Син нәрсә? Майтаплыкыларга нәрсә булган? Майтапныкылар беләсеңме? Май табучылар. Ә менә мин малайдан хат алгач мин әйтәм, Шүрәкиевларга кагылмаса ярар иде дигәнем. Шүрәкиевлар бит алар, мин әйтәм. Нәрсә булган? Шүрәкиевларга кода! Ә? Әллә Октябрь колхозыннан салам урлап, председатель рәсемгә тотылганнармы? Нәрсә булган Шүрәкиевларга? Шүрәкиевларга тотынсаң, мин әйтәм, башларыңнан чәчләрең агарыр, мин әйтәм. Сиңа, Сами, алса Мансурың Сәлимәне ала инде, сиңа Галимә дә, Халимә дә юк. Юк, только Сәлимә түгел, Галимә или Хәтимә. Әле мин сәлимә шулай, мин әле минем Сәлимәнең өч кулдагы бар кияүгә чыккан, идеме? Минем Мансур котерда Идел кичә беләсеңме? Ә минем Сәлимә хәзер бөтен кой күлмәге йөреп берәй кияүгә чыккан беләсеңме? Минем Мансурның карточкасы нидән тотканы юк, кайсы тактасыннан беләсеңме? Әй, әле минем Сәлимәнең син үзеңнең акыллылыгын күрсәң, ис китерлек бит ул. Эй, ана! Синең белән мин сугышып белән алар барыбер өйләнешкәннәр. Нәрсә? Тор, кодагый, тор, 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 тор дим бит мин сиңа, тор. Кеше сүзе әллә нәрсә әйтер, теле озын. Кода белән кодагый мунчада әллә нәрсә эшләп йөриләр. Әйдә болай итеп менә. Ой, давай ягымны. Тотып тор, тотып тор. Менә шулай итеп тор. Әллә нәрсә сөйләрләр. Кода көтеп тор. Телем өзелде шүкерләй. Теле Мин телем өзелгән ул инде. Кая? Телем өзелгән шүкерләй. Зилсәдән бынау хәтле калган анда. Гайбәтче. Калганы да җитә сиңа аның. Өзелмәгән икән. Гайбәт тартам да телем үземнеке әле. Бәй, кода, Ния мин әйтәм? Сугышабыз соң әле. Әйбәтләп кенә сөйләшсәк, булмыймыни ул? Бәй, мин әйтәм, не алсын соң Сәлимәне шул Мансурың? Мансурыңа 39 яшь, Сәлимәмә 30 яшь. Килә генә күрә, Капкачы? капкач инде ул. Булган инде. Бәй. Бәй. Тукта әле, кода. Мин бит телеграмма алдыннан хат алган идем. Ни дигән кыз язган? Мин әни Мансурга кияүгә чыктым. Безнең эш бетте. Буявы сеңде дип язган иде. Бәбәкә. Без монда сугышып ятканлар тагы. Мин дә Мансурдан хат алган идем бит ау. Әти, сез риза булсагыз, мин Сәлимәгә өйләндем инде, туйга килегез дигән. Эй, Ходаем, я сугышабыз соң без кода? Шул кадәр сугышып ямьсезләштек. Бәй, туйга барып, мин әйтәм, рәхәтләнеп барып бер биеп кайтыйк әле иде. Шулай итик әйдә. Әйдә. Бер. Әйдә, кода, әйдә. Ал итә, итә. Сәүләм барҙыр тип, Хак булмаһа, өмөт итәмдер. Бер ҡайтмаһам, әсәй, бер ҡайтырмын. Утыңды һүндермәйсә мине көт. Көттөрөп тә өйгә ҡайталмаһам, кисер мине, әсәй, ғәфү ит. Көттөрөп тә өйгә ҡайталмаһам, кисер мине, әсәй, ғәфү ит. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шуңа кейемнәр буенча безнең бит инде кызыл әтәч бар иде. Беренче урында аңа мутный кыз, индианка икәү, матрешка и цыганка. Килегез. Алар шампунь белән бүләкләнәләр. Икенче урында әбиләр өчәү. Битләрен ачып алсыннар. Ачыгыз битегезне. Ачыгыз битегезне күрсәтегез. Шуннан килә дүрт бабай. Аларга зубной паста, ай, щетка. Битегезне ачыгыз. Шуннан солдат, кая солдат? Все, кино не будет. Электричество кончилось.